Shalom, Horas dihita saluhutna, manang didia pehita maringanan. Nuaing Jupang dihita di sada channel Advent Batak Ministry di triulan paduahon. Ya, di triulan paduahon di persejaran paduahon. Uluan di persejarata di sadarion ima ojahan permulaan. Ojahan permulaan. Ayat syapilon dihita amang dainang ima didok sangonon Yohanes sada ayat 20 sia. Didok sangonon amang dainang. Torang ni arinai diida si Yohanes ma Yesus rotusi. Jadi didok ma ondo biru-biru ni debata nama morsan dosa ni portibion. Ai tapangido ma haralian ni amang pandita purba tangiang pamuhay di persejarata. Tapasada marhata, matang yang mahita. Madok mulai hati hami Tuhan di hadapanmu di Satikyon, di siala pasu-pasu, nang di hilalahami Tuhan, roh di Satikyon, dan amal siajar hami di pasiajar sekolah sahabat marhata batak. Sanggi ama Tuhan pasiajaran nalau pasiajari hami, boy menunggu-nunggu hami Tuhan, lam pagara ha porsion nami, lam mengarade hami Tuhan, paimaon haram na padua halihon. Sanggi ama tong Tuhan na begi hatamon, boy Tuhan gay pagaram ha porsion ni na begi, sanggi Tuhan mengarade menomo haram na padua halihon. Nila paradehon, amang pandita usinambila, amang pendeta hutasoit nang songni padita simanukalit dohot padita pulba nalo paradehon parsejaranon sanggihat ramoti hami Tuhan asabu tungdinggan pasatami pati buhami guarmu di parsejaran Tuhan marhite guar nanamu Yesus nung matu mokopami matangnya kambing Tuho amen. Mau lihat godang tu amang pandita purba na membain tangiang pamuhay di persejarata. Tuhita amang dainang mersajar mahita persejaran paduahon. Na di patorang amang pandita hutasoit, amang pandita sinambela, amang pandita purba di patorang di bagasan sa mingguon. Noaing tabigema persejaran paduahon ima suku-sukun na parjolo tu amang pandita hutasoit. Suku-sukun na songonan amang pandita. Songon dia ma hita mangatusi sude hasitongan asa unang gale hita binahen ni haportibio. Ya. Asa di patorang amang pandita Josotik di persejarata paduahon di hari Minggu. Merongan moleate. Mauliate amang pandita Yesus manukalit nama pai suku-suku di persejaran hari Minggu songo dia mahita mangatusi sude hasitongan asau nang galehita binain ni haportibi. Jadi mula manuk kunau hado hasitong molo pandita Yesus manuk kunau songo dia mangatusi hasitongan molo husuk balik hado hasitongani. Jadi tak alusima markite hatani Tuhan na tersurat di Yohanes 10 ayat 10. Murado ingoto. Yohanes
10 pitu ayat 10 pitu. Sono madido. Perbadiai mana sida di bagasan hasitongan. Hatamido hasitongan. Jadi ada hasitongan. Hatani de bata. Hado hatani de bata. Hasitongan. Nah, jadi mulai balik-balik pe. Hado hasitongan. Hatani de bata. Hado hatani de bata. Hasitongan. Yohanes 10 pitu ayat 10 pitu murahin nih ngotot. Nah, jadi soal dia mahita asabui mangulahon dalam maboto hatani Tuhan mangatusi. Ganup hatani Tuhan ima hasitongan Bibel ima nagabe sada tuhita nagabe parlinggoman ningon. Sadia mata tanda Yesus, sadia mata boto Tuhatta, sian hasitongan ima Bibel hatani Tuhan. Ido naik pun pai huti-hutotta salileng ningon. Jadi, dang behita gali. Ainung nga ta ujak kon parto diot tatu di batan. Songon, uluan ni parsejaratta di bagasan na samingguan. Ujahan permulaan, manang hajajani, manang panopao, nani bayan ni di bata, tarsurak sudah di hasitongan Bibel hatani. Jadi asunang gali hita, maradop ko nakahapor tibionon, ikon mapurus do hita tu di bata, tatio gomos hatani Tuhani, ima hasito. Unang lipe siya ni, molo lipe, gali do hita. Jesus matabayan, nagabe, sitiruon di nguluta. Tarsukoni marupani amang pandita, nabuhay hupat orang sautik, say di pasu-pasu Tuhan mahita, ganup. Alayaw maju manukun tu amang pandita purba di parsajaran narisinen. Songod dia mahita patuduhon na disiahod debata diri na tuhita. Songod dia mabayanot ta patuduhon naung disiahon Jesus Kristus dirina tuhita di haudinor sila. At orang amang maju sautik asal dalam sudah hita bagas parbinoto atta di bagasan na marguru hita siat hatan itu. Mau lihat ya mak? Mau lihat di suku-sukun ng pinasahat ni amang pandita hutasoit. Mulauluan ni pasejaran ta di pasejaran aray sinenon warna manada holong ni bara. Malidok kon manada holong ni debata. Molo di patorang amang pandita hutasoy naking ahado hasitongan di jahaw namang pandita hutasoy naking di Yohanes 10 manada holong ni debata ikko jahot ta do Bibil. Jalek ko botot tado nasitong. Sada siya tadda na manean parangin ni dosa ima pangatusyon di hasiyanganon. Nunga di sigelo mo ni rohata. Jala dohok gidjang ni roha. Tatatap portibyon mangihuton pangatusyon na jepek. Dada mangihuton pangatusyon ni debata. Molo tabelang di portibyon ninna. Budang do jual masonari mangulahon. Hasitongan mangihuton gidjang ni roha, lomo ni roha. Alam mo neng manatap pita, taringot tu hasitongan ni, lima di Yohanes 10 ikot jahot tama ima Bibel naung pinato naung dilehod de bata yuhita. Manada di parangan ni holongi, dalan ng marga laho mga lapati hasurirangon ni Bibel. Ado di do holong ni de bata, molutabuka di Yohanes 3 ay 10. Ay songonodo holong ni roha ni debata di portibyon. Pola do anak na sa saray di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangaluan na sa liling na di ibana. Omma manada holong ni debata. Tutu nga pola di lehon debata anak na sa saray lamanubusita. Mulod tayo di portibyon mga sahon lomo ni roha. Mga sahon gidjang ni roha, alay de bata di pa ibayan toro ni roha, serep ni roha, pola do dilehon anak na sasaday,
lahu makopita asa hanguluan na sa lileng na. Jadi molidok ko namang padita o taso naking bahala dito maboto ng disiya ho debata. Nasa pemati Jesus humokopita. Omma parangi jala holong do parangi ni debata. Jadi dihita pe ngolubuhi hita unang kijang niroha tapatibbo. Molo kijang niroha ulu-ula ni sibuli sidoi. Alam molo ser niroha omma naik kosiula honotta. Jadi ima hatorangan amang padita sota soit taringot tu parsejaranon. Nang songoni namang uruti marpanukum mo sa amang padita sinambela. On bahasa bagas dos kusukuno namang padita sinambela. Buasa amang padita rikot taboto Jesus do ujahan ni haluaon. Bahasa polek ko rikot taboto amang padita sinambela. Bodi alu siya mang padita sinabela mardongan mauliate. Liate godang di Abang Pandita Purba. Jadi ima tutu na perlu niya na tusata buasa pola ikon rikot boto otta. Ujahan ni kadua otta. Jala ikon rikot situ tu manian ya. Ikon rikot situ tu boto otta. Nakinna parjolo nga di patorang amak pandita huta soit perlu kita menanda hati gorani hasitongan imahatani debata di paandos amang pendeta purba muse patuduhon songon dia dohita perlu menanda Yesus. Jadi di persiajaran ariselason bahasa pola ikon rikot boto otta alanai matong ojahan molo salah ojahan basala masaluhut. Jadi ikon manat mahita manulikit sian hata ni debata taringot tu ojahan ni haporseota asa dapot haluan. Di persiajaran ariselason dinaung ditogihon si Abraham anak na si Ishak sesuai dohot pangidoan ni Tuhan debata asa dipelehon ibana anak na si Ishak tu debata jala anak na si Ishak pe manguloy dotong alay dong radi di si ngaradebe di si soban ngaradebe di si api roma sukus-sukun ni si Ishak sukus-sukun na nung dison api dohot soban alay di dia do biru-biru bahen pelean situ tungoni. On masada sukus-sukun na tunga pala perlu botota sukus-sukun di padan narobi na parjolo na manaringoton taringot tu biru-biru. Ya biru-biru di son ima biru-biru na manggatihon si Ishak. Dung didok si Abraham tu anak na si Ishak di parade debatado non di doloki. Toho matong dung sahat na sida di doloki di bail langgatan dung sae langgatanon nga disusun soban ngarade api lau mamelehom ma rosa halinay hatani si Ishak manukun di dia do biru-biru si pelehonot to ni alay rodo si Abraham mandok tu anak na hodo amang biru-biru si pelehonon alay to homat tong dung dinalaho naik pelehonon si Abraham anak na si Ishak dung diangkat ibana parangay Roma
biru-biru pelean. Amang inang nahinaholongan di bugasan Yesus Kristus, di para debatado biru-biru nagabe panggati ni si Isak. Tapay hutihut ma Moses tungon ayat siapilon di samingguon, imana di Johannes sada ayat 20 dinaro Yesus mandapoton si Johannes, dibereng si Johannes ma Yesus alayah madidokibana, yon ma anak ni biru-biru ni debata na mamorsan dosa ni Portugal. Di padan na baru dipatakkas muse biru-birui. Biru-biru panggati ni si Isak na nang dipelehoni, Roma Jesus mandapot si Johannes, Jesus si mahabe nagabe pelean. Pelean panggati. Jala Jesus si managabe ojahan ni haluaotta. Alanido umbahin na pola takas tung apala rikot si tutunian botoota, ia Jesus Kristus si naung rela rotu portibion, mangalehon teladan, mengajari marjamita, laos radido ibana, diadili, jaladakolani, dipasahat do dirina, mate dihaupin silang, asa manggatihon kita. Olo do ibana, mate humokop kita, jolma si pardosong. Songonido nakin sisaki digatihon dohot pelean biru-biru nasian debata. Laos songoninang sahat diari parpudion. Yesus Kristus ma gabe pelean manggatiho kita. Di tahun mana mahamatianta aturan na hamatianta alay gabe ibana do mate. Oma na gabe sada si halasonot na perlu tapeop di bagasan perdalanan ningoluta di hal Kristeno non sotung manimbil kita na ikon Jesus mahape ima anak ni biru-biru ni debata nagabe ojahan di haluaota tarsongoni majo na boy upasahat ama pandita purba di sukun naung dipasahat hamo nakin Mauleate godang ma. Mauleate godang tu amang pandita sinambela na mengalusi suku-sukun na dibayan amang pandita purbanan. Suku kami ma tu amang pandita hutasohit parsajarata di hari Rebo, suku-suku na amang pandita sisangonam. Buasa ujung ningulutta dang marlapatan jala marisuang. Ahado maksud ni suku-suku nono amang pandita asa disu dialusi amang pandita dengan asa hami sude membege dapat mengatusi persegeraton merdongan muliate. Mauliate amang pandita nami di naditaria semunai nakingan di suku-sukun ikon alusan. Gokon dohop jojo ikon oloan. Jadi di suku-suku munai amang kujah hajo saulat nai di hari Rebo buasa ujung ningolutta dang marlapatan jala marisuang. Jadi tohodoi molo marujung ngolutta molo kata kasarna molo mate hita marisuang dang marlapatan be alana subuh behita marede dang boy behita mangulahon nasa ulau ainu ngatos hosa hanguluani dang adong belapatanna. Jadi ditiki ngulut todo hita marlapatan ngulutai ta ojak po parto diot tatu Jesus.
yadung mate, yadung marujung, tos hosakta, narong be gunana, dang marlapata be, marisuang doi. Ido tapakke mapartikiat di mulutta, lau mamuji pasangapot Tuhan. Marale-ale marsaur, padalaton akka adat nahobar tu pati ni debata, padalaton akka holong, mangaleon narikot, mangurupi, mabain nadenggan, tahopi saluhukna, akka ulaon nadenggan hobar tu debata. Ya dung tos hosat taon, dung marujung ngulu hita, dangadong benatupa nabuhi tabahay. Molo Apostel Paulus, tung macay tabo, di Filipi sada, ayat 20 sada. Ai Kristus do hanguluan diau. Aha di dokon? Kristus do hanguluan diau. Oh padok ni Apostel Paulus on di Filipi sada ayat 20 sada. Jala lanjutan namuse, jala laba nang hamatea. Tapi molo tapi kiri harugian do hamatea. Molo hatan itu anon, nanido ni Apostel Paulus laba utung. Nah, molo laba ka parutungan na tabo doy rajokki manang rejeki. Luar biasa on padohan ni Apostelo. Hamatea ninna laba. Buasa laba ala dibain ibana nguluna marojahat tu Yesus. Kita pe amang do ina nang saluhu na akale-ale na hinaholongan no bege channel. Tabay maujahatta Jesus Kristus di parngulota. Songon Apostel Paulusi. Jala hamatian imalaba. Utung. Nah, jadi sada pangaropat don na gatu kita. Ima alus ni suku-suku nak kaningan. Molo ngamarujung ngulut tadang marlapatan. Jala dangadong benabui. Natupa tapauli. Jadi adorang so tos posat tahanguluan na nilian ni Yesus tu hita tapak keme pasangapon debata nang makaholongi akka dongat tajol masal bukna. Asatung pemolo mate hita paheheon ni Yesus domuse hita ganup akan aporsia di bana. Bongok mahita tu harajaon ni tu hatta saliling nililing na. Oleh atema amang pendeta kalit na mabain suku-suku non. Jadi dak kolam mengalusiau tong doi komanukun tu amang pandita purba padua hali honat amang unang marna bosak kamu mengalusiak ka alus manang nakasukun na lehet dari Kamis bohahi ta mengadopi akka adat namaralo tu Bibel alana molo di jamat tanwaingon udang doa ke adat maralo tu Bibel hatani Tuhan ya so marpesta ma dibain hari Sabat ya so dibain ma lomok-lomok hapenunga maralo tu hatani Tuhan mungkin kurang akan asing ya manang namang ukal holi do akan asing mana tahu dia ma akan maralo tu Bibel hatani Tuhan buhama benot tamangadupi yamang imasuk-sukun mau leate merdongan polong Mulai di suku-sukun nong pinasahan ni amang padi takota soit. Mangyuton adat ni hajal masonari nang maralo tu Bibel. Molo di uluan ni pasilirata di hari Kamison ima ulo naga. Jala ngatak kasbeta boto ahado maksud jala tujuan ni makatahon ulo nagaon. Molo di Bibel manang di pertibion panobbaon idot tulpuk ni perbedaan na adong di bagasan buku pangukapon. Molo son dilokon siula dohot siuton panobbaon nalipe di guari may dohot naga.
Jala di kobah lo songon ulok sada sian kerubim namadabu dadat tipal toho do torang doi mabuan hita tu porla Eden. Dah melota ida di tiki porla Eden. Olas tiki si Adam do si Hawa do pe narong disi ngadilipehon ulo na gobbe si ulo gobbe dia hasit tongan ni debata. Jala molo tabuka musekat di pangkapo 12 doho di pangkapo 10 ado ulaun ni Sibolison ima pautotohon lihat pertibion. Jala sada huaso na pajongjokon hagogon ni bitang na ruar sian laut asa di baheni dilihat pertibi halongangan jala mangihutun ibana. Oma hebat na tong Sibolison. Jadi mulai atau suku-suku ni wang padita hutasoy nakingan bari to mangida adat ni haportibionon na maralo tu bibel omma nagabe pasejarat tong tuhita molo taida adat ni jol masonarion muba tuba dang hadong nahot hola na maralo terus margati terus tikki itu tikki darong na nahot jadi sonido amang padita hutasoit molo taida adat ni manusion julmon muboba setik itu tiki alanaha iban hasoloman lomo ni roha dang mangihutto bibel je molo taringote nakin Yesus do ojahan ikkon marhite bibel ma taida nasitong sadala do manang nadaong doho bibeli molo adat ni julmoddo gurang na maralo ala mangihutton lomo ni roha ala ido na ibinayan ni Sibulis na di leo Sibulis sampai saat saudara tuhita holan na maralo horde bata jadi bagasa bibelon nagabi ujahan ima Yesus jalan ng benhasitonga hatigoran ima bibel jadi tayhutum may bamaralo ni tajaha may bibel damang denang kala Yohanes 10:7 hatigoran ima hatan di bata omma taring oni persejaran di hari Kamison molo na maralo pe akada titu ngamaralo tikos jal maralo tu ada tu isini bibel tinggal homme baldongan moliate Mau lihat godang tu amang pandita purba namang halusi suku-suku na dibayan amang pandita hutasoit. Noaing ta ripuk tarif pun mam sude para sejarah ta asa lam takasan non di persejarah ta di bagasan saminggon. Pasama tu amang pandita sinambela mabahen rimpunan. Mau lihat mah anu nga takas tapayutihud nakin hatorangan ni ama pandita hutasoit dohot pendeta purba di persiajaran naung tapersiajarion patuduhon tuhita takas asa unang salah hita mamiak ko pondasi hatani halak bata mandok molo segay na pondasi salah luhutan ya jadi molo mamiakon batu pondasi ikon hot tugu jala ido ojahanna asa tugu bangunani songonido nang diha porsiota asa tugu ha porsiota ikon denggando ojahanna jalanunga takas di patuduhan persiajaranon mulai siam panopaon sahat na kintu sia barham si isa sahat tuari na perpudi di asuri rangon di patudu do tuhita ia ujahani ima Yesus Kristus alai molo tapa ihud do saunari perdalanan ni a Kristen nonon nungatung masay godang ugamo saunari di portibion nalaho mangihuton hapis taroni jolma gagasan-gagasan na merujung tu akan namasa naso pola maripola
alaisian persiajaran naung tabege na baru nakinon patuduhot tu hita ia hata ni debata ima nagabe sada ojahan di hita lao mangalului asalam tu makas partinanda ata nalahu patuguhon haporsiota manjalo Jesus Kristus. Ya. Songoni pesonari molo tabigi aka perjamita manang keterangan-keterangan di YouTube. Ngaolo dong aka perjamita patubegihon hatani debata sian awalna alai ujungna gabe hatani jolma di partahat. Alanido umbana ikut takas hita marojahan tuhatani debata doho tutuhatta Yesus. Alana hatani debata songon ayat siapilon di hita di saminggo ni manakin na di Johannes sada ayat 20 siya itaulak kumajota jaha salinay Johannes sada ayat 20 siya didok hatani debata songonon. Torang niarinai diida si Johannes ma Jesus rotusi. Jadi didok ma ondo biru-biru ni debata nama morsan dosa ni portibion. Atong ima tutu Jesus dohape si porsan dosai. Alanin tatinggapkon matu ibana saluhut dosa na adong dibugasan perngoluota asa ibana ma na manesa mangapus saluhut aka dosa-dosa pangaliosiota diaka ari nauk salpo. Jala Jesus do toktong nagabe hatigoran dibugasan ngolutta. Mulai di Johannes 10:7 nakin ditogihon kita asa lam takasta boto hati gorani hatani debata alai di Johannes 10:4 lam dipatakas muse Johannes 10:4 ayat 6 di do Jesus ahu do dalani dohot asitongan dohot hanguluan dangadong na asing ya dangadong na sahat tuamay iya somarhite siyana watong molosongoni sada jaminan apala nagtakas di doktu hatta Jesus ibana do dalani ibana do hasitongan atong tapeop mahasitonganon ibana do nang hangoluan asa sahat hita tu hangoluan na sorasuda hangoluan na manoktong imangolu si saleleng nileleng na tapeop ma ata ni debata ima Bibel doho Jesus Kristus ima nagabe pelean si tobus hita sian dosa. Songonima sahatna say di pasu-pasu Tuhan mahita saluhut sianon sahat ro tujoloanon. Amin. Mau date mak. Mau lihat godang tu amang pandita sinambela namang pain rimpunan di bagasan saminggon. No aing tatutuk ma parsajarata martangyang mahita tangyang panipuli na dibinahen amang pandita M. Hutasoit. Martangyang mahita, mau lihat male Tuhan debata jahobana di surgo, dia kapasu-pasu na nilem muto hami. Nunga marsajar hami sian hatami ale Tuhan. Anggia ma urupi hami marhite tordimi, asaboy di parngulok kami si ganupari. Sesama dosa nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amen. Mau lihat amang pandita M. Hutasoit na pain tangyang panipuli. Mau lihat tu amang pandita sinambela pandita purba Amen. na Sama-sama. patorakon di persejarata paduahon. Sehingga ma debata masuk-masuk kita saluhutna. Tu hita amang dainang unang lupa hita men-like, subscribe YouTube Advent Batak Ministrion. Hami mandok tu hita saluhutna. Oras. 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 Oras.